Nyang keuh meunyoe ngon cèt nyoe kan, nyoe memang brat nyang tanda jih nyoe kan. Peunan jih nyoe meunyoe ngon tacèt inoe, peunan jih 5 juta. Ha, limong cèt. Ai, nyoe ilôn, nyoe payah dongkak-dongkak cit nampak di baroh nyoe, nyoe ku teungoh ku video, nyoe ku kirim bak droeneuh. Lam, ha. Ha, nyoe kap meuté ku keutok. Oh, nyoe baroe kon hana nampak ukuran jih, nyoe keubeutulan na moto ngon nyang kucok ka ku uko. Ku uko, ku catat, karena kap meuté kon hana tagantoe, jadi hana nampak ucok ukuran tanyoe. Jadi keubeutulan na moto ngon Pajero nyan, ka lheueh kuat uko baroe. Ka lheueh kuat teuntèe-teuntèe nyan. Ija, moto ija nyoe ka kubongkar balek lom radiator, radiator ka kubongkar mandum balek lom. Hana. Ha. Hana. Ha, nyang keu teuk, nyang keu trok, na trok ngon cit dari Nagan keu nyan keuh. Na trok ngon dari Nagan, tak parah keu nyan keuh. Nanti dan dia kalau nyan walon dua boh nyoe Pajero na cit keu nyan keuh. Hana teupok lagèe jih that, maji bacut lagèe nyan keuh. Ha, bacut keu mantong pat. Nyoe 2 ribèe teukureueng, ipeubloe murah cit teutuh keuh, 2 ribèe teukureueng solar. Cuma moto bekas rental keuh nyan keuh. Dalam tinggi, rental keuh jak keudéh u Medan.